Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Hnub no kuj yog ib hnub zoo, kuv Tswv Xeem Yaj los yog Zaj Laug Channel rov qab tawm los mus ntsib ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws dua thiab. Kuv rov qab los zaum no yog los qhia ib zaj khawv koob ntxiv rov qab rau nej na. Muaj ntau ntau tus phooj ywg nws kuj hais rau kuv hais tias, Au tij laug, zoo siab uas koj muaj lub pluaj siab dawb siab zoo qhia khawv koob pub rau peb. Kuj ho muaj cov phooj ywg nws sau ntawv rau kuv hais tias, Au, peb cov no tsis ntseeg dab lawm, tsis tas kawm tej khawv koob ko lawm os, no los muaj na. Tab sis kuv qhia cov khawv koob rau hauv YouTube pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv tsis tau xav txog hais tias kuv yuav muaj tus hais li cas rau kuv es kuv yuav chim los kuv yuav tu siab no, es kuv yuav tsis kam qhia lawm no na. Tseem tshuav ntau ntau, kuv nyuam qhuav pib me me xwb os, nyuam qhuav pib ib ob nyuag zaj peb nyuag zaj no xwb. Tseem tshuav ntau ntau yam uas nej yuav tau kawm tom ntej, xws li ib txhia nws hais tias, Tij laug, puas muaj khawv koob tag hluas nkauj? Tij laug, puas muaj khawv koob tauv ntshav foob ntshav, txua txha, foob nqaij foob txha? Tej no kuv qhia rau nej sawv daws tias yeej muaj na, yeej muaj. Tiam sis mas maj mam kawm cov qiv qiv ua ntej mus tso no. Nej maj mam kawm cov qiv qiv ua ntej mus tso, xws li hnub kuv twb qhia rau nej yog zaj tua plab hlav plab hlauv, zaj tshuab mob taub hau lawm no, mob mob yus tej qhov nqaij qhov txhab tshuab kom zoo lawm. Zaj no kuv yuav qhia rau nej yog qhia zaj khawv koob mis saus, mis txhaws na, tsis yog mis saus, yog mis txhaws. Mis txhaws ib tsoom phooj ywg sawv daws, tej zaum nej cov tub hluas ntxhais hluas nej saib nej mloog nej yuav tsis to taub lo lus tias mis txhaws, tab sis tsoom niam tsev uas nej tu me tub me nyuam dua los lawm nej yuav paub lo lus tias mis txhaws no. Mis txhaws no zoo li cas no na? Mis txhaws kuv qhia rau cov me tub ntxhais hluas nej sawv daws tias mis txhaws yog thaum yus muaj me nyuam noj mis lawm, tiam sis nyob nyob mus yus lub mis cia li cov qhov mis na nws txhaws na, nws txhaws ces yus lub mis nruj nruj na, ua rau mob mob mis, ua rau thaum ua li ntawd mas muaj tej tus mas ua rau ua npaws kiag na, ua npaws ua kub ua no kiag na. Heev tshaj qhov ntawd lawm yog lub mis ntawd nws txhaws loj tshaj qhov ntawd lawm es nws yuav pab tsis tau lawm, xam maj ua rau ua rwj ua paug pais hauv los no. Qhov no yog ib qho uas mis txhaws, yog ib qho phom sij kawg nkaus thiab. Yog li no mas thiaj muaj ib zaj khawv koob no yog coj los mus pab no, coj los mus pab kho cov poj niam uas lub mis txhaws no na. Tiam sis nyob rau zaj khawv koob no qhia rau nej hais tias nws yog muab tuaj ntawm kuv ib tug me zoo muam Hmoob Yaj na, xeem Yaj, kuv los kuj yog xeem Yaj thiab, kuv ib tug me zoo muam xeem Yaj nyob rau teb chaws Nplog lub xeev Luam Phab Npas. Nws kuj hais tias, Au tij laug, kuv pom koj qhia qhia khawv koob nyob rau hauv YouTube, yog li no kuv kuj xav muab kuv cov khawv koob tuaj rau koj qhia rau sawv daws thiab, vim rau qhov tias cov niam tsev sawv daws tsim nyog yuav paub kuv zaj khawv koob no no. Yog no mas muaj lus ua tsaug ntau kuv tus me muam xeem Yaj, tam sim no koj mus ua niam tsev nyob rau xeem Vaj Ncuab lawm. Yog no koj kuj muaj pluaj siab dawb paug uas xav ib yam li koj nus thiab na, xav ib yam koj nus, xav hais tias yuav tsum paub dab tsi yuav tsum muab pab rau sawv daws thiab. Vim rau qhov kuv hais rau nej ib tsoom mloog los yog tsoom saib sawv daws hais tias peb ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, tus uas nws ev ib nra hnyav hnyav peb saib peb thiaj pom xwb na. Ho tus uas nws ev ib niag nra txuj ci, ib niag nra kev paub hauv nws lub cev ntaj ntsug peb tsis pom na. Yog no nej saib kuv nej tsis paub tias kuv paub dab tsi li no, tab sis kuv tsis qhia rau nej ces nej xav tias kuv tsis paub dab tsi xwb. Txawm nej tus mob mob twb yuav tuag rau ntawd los yog kuv tsis thab kho ces nej yeej tsis paub taij tsis paub thov kuv no. Qhov no qhia rau nej tias nws yog lub neej plaub tsib caug xyoo dhau los, peb tej niam tej txiv lawv coj li no, tiam sis peb phaum niam no peb tiam 21 no tsis coj li no lawm na. Peb tiam 21 no kuj tsis yog yuav khav khav theeb khav txiv, tiam sis peb paub yam twg peb yuav qhia rau ib tsoom sawv daws. Hais rau nej sawv daws hais tias peb Hmoob nyuam qhuav txawj tej nyuag txuj ci me ntsuj me ntsis no xwb, peb qhia tawm tus thuam li ub li no kuj muaj, tab sis nej ua tib zoo mus saib na, mus saib YouTube, neeg ntiaj teb lawv txawj ua nyob hoom, txawj ua cav, txawj ua ub ua no tej yam uas peb Hmoob tsis txawj lawv qhia tag nrho rau hauv. Lawv yuav ua ib rab phom ua li cas li cas li cas lawv thiaj ua tau rab phom lawv qhia tag nrho. Lawv yuav lub tsheb lawv ua cas cas thiaj ua tau lub tsheb, lub cav tsheb lawv ua cas thiaj ua tau cav tsheb, lawv muab qhia tso rau hauv YouTube tag nrho, lawv tsis qhia dub li no. Lawv tsis qhia dub li, lawv tej yam no haj tseem muaj nqis tshaj peb qee yam lawv twb qhia tau na. Ho yog peb no ces xws li tej nyuag lus piav pem nyuag khawv koob no ces hais ncaj qha, tus tsis ntseeg tsis cas pes kawm na, ok, thiab tus tsis ntseeg lawm, nej paub hais tias tus neeg no nws tsis ntseeg li lawm no ces yog thaum nws ntsib lawm ces yog nws tsis thov yus, yus kuj tsis cas pes ua thiab, koj txhob mus thab nws. Hnub twg nws kua muag ntshav tawm, los yog tias hnub twg nws txoj kev ntshaw tawm, xav kom kev pab tawm, hnub no nws taij nws thov lawm mam mus pab. Ho yog tus lwm tus es nws yeej ntseeg tiam sis yog nws tsis paub xwb no ces leej twg paub dab tsi yuav tsum qhia, leej twg paub dab tsi yuav tsum pab no. Muaj ib tug neeg mob rau siav nrag rau ntawd, lawv tsis paub hais tias yog mob dab tsi, yus paub lawm, yus mus saib yus paub lawm yuav tsum kho na. Vim rau qhov tias kuv twb hais rau nej lawm hais tias koj ev ib nra hnyav hnyav mas lawv ntsia lawv pom. Ho yog koj muaj txuj ci ntau ntau rau hauv koj lub hlwb hauv koj lub cev ntaj ntsug lawv saib lawv tsis pom na. Yog koj tsis qhia lawv tias kuv paub cia kuv kho no ces lawv tsis pom. Tiam sis kuv hais ib qho rau nej, kev koj mus thab kho lawv tus neeg koj txhob yuav nyiaj na. Txhob yuav nyiaj. Peb kev kho neeg ntiaj teb muaj nqis tshaj nyob rau ntiaj teb no yog dab tsi? Yog txoj sia neeg xwb no. Peb Hmoob tau hais lo lus tias yuav pab, pab thaum tseem muaj txoj sia. Yog thaum tsis muaj txoj sia lawm tsis cas, tsis tas yuav tuaj pab li lawm, pab tsis tau, peb Hmoob tias pab tsis tau. Yog thaum tseem muaj txoj sia koj hlub koj tshua koj yuav tsum pab thaum ntawd no. Koj txhob cia nws twb tuag lawm es koj hnov koj mam li tias, o, nws tsis qhia kuv xwb, yog nws qhia kuv mas kuv pab mas nws ciaj xwb os. Peb Hmoob feem ntau pheej hais cov lus no. Cov no peb tiam 21 no peb tsis siv os. Peb tiam 21 no peb tsis siv lawm na. Peb yuav tsum muaj lub siab dawb siab zoo, lub siab loj siab dav los mus pab rau sawv daws. Yog li no, kev kuv qhia khawv koob rau sawv daws hauv no, kuv kuj tsis yog yuav qhia kom sawv daws pom hais tias cas kuv yuav paub ub paub no, kuv yuav khav ub khav no ua luaj no, tsis yog. Yog leej twg xav li ntawd no ces xav dua tshiab na. Yog leej twg xav li ntawd lawm rau nws hlwb ces nws xav dua tshiab na. Es tig los soj ntsuam tig los kawm. Ua neeg nyob ntiaj teb, yog thaum yus paub lawm tsis kub ntxhov, thaum yus tsis paub lawm, me nyuam ua kub ua no me nyuam mob qhov twg xwb yus txhawj tshaj no na, yus xav kom lwm tus pab tshaj. Tiam sis hais nco qab ntsoov hais tias yam koj tsis ntseeg tab sis koj txhob thuam no, tsam ib hnub twg koj yuav tau siv yam ntawd no na. Tsoom phooj ywg sawv daws, kuv qhia no rau nej. Ntxiv no mus kuv yuav qhia zaj khawv koob rau nej na. Kuv twb hais rau nej lawm hais tias zaj khawv koob no yog tuaj ntawm kuv ib tug me muam Hmoob Yaj nyob rau teb chaws Nplog lub xeev Luam Phab Npas. Tam sim no nws muaj ib tug niam tsev zoo nyob rau hauv tsev xeem Vaj na, nws muab tuaj, ua tsaug rau tus muam ntawd kawg nkaus na. Zaj khawv koob no nws hais li no, nej mloog kuv hais zaj khawv koob no tag na mas kuv mam li qhia vib thi siv rau nej os. Zaj khawv koob no niam tsev los kawm tau, txiv tsev los kawm tau, hluas nkauj hluas nraug los kawm tau, vim nyias yuav muaj nyias lub sij hawm nyias yuav siv no na. Tiam sis tshwj xeeb tshaj plaws yog cov txiv neej no ces tej zaum nyias kawm kho nyias tus poj niam no, vim nws yog lub mis lawm, hais meej meej rau nej os. Ho yog tias cov poj niam no ces nws kho tau txhua tus no na. Ho yog peb cov txiv neej no ces yog lawv thov tsis txog yus ces kuj tsis tsim nyog kho no. Vim cas kuv hais ntawd, nej mloog kuv mam piav na. Zaj khawv koob no nws muaj lub npe tias khawv koob kho mis txhaws no. Cov neeg uas lub mis txhaws es lub mis o o liab ploog, los puas yog lub mis txhaws lawm es lub mis nruj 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 o liab ploog ua rau nws ua kub ua no kiag, tej zaum mas yog tsis muaj vib thi kho pab tsis tau mas nws yuav mob theem khab naj ua rwj ua npuag tawm los los kuj muaj no na. Yog no mas qhia rau nej tias peb Hmoob ib txwm pom dua los lawm lub mis txhaws ntawd tsis yog yooj yim os nyuaj na, tiam sis yog muaj tus paub lawm ces yooj yim no. Zaj khawv koob no nws hais tias faj khaws xyuam khaws, kws keem kws zob tsuab, thaij tom tuam sawv txhij lwm sawv txhij, thaij tom tuam sawv hwb lwm sawv hwb. Npaum li no los xwb na. Nej rov qab mloog zaug ntxiv os. Zaj khawv koob hais tias faj khaws xyuam khaws, kws keem kws zob tsuab, thaij tom tuam sawv txhij lwm sawv txhij, thaij tom tuam sawv hwb lwm sawv hwb. Muaj npaum no los xwb os. Yog li no kuv hais rau nej sawv daws, zaj khawv koob no tom qab nej ua na, vib thi ua no ua li cas no. Vib thi ua nej hais ib lwm no tas ces nej muab lub mis plhws los rau nram lub txiv mis os. Muab lub mis plhws pem los rau nram lub txiv mis ces nej muab nchos peb teg no na. Nej tshuab ib pas ces nej nchos peb teg. Ces nej rov qab hais zaj khawv koob dua. Zaj khawv koob rov qab hais tias faj khaws xyuam khaws, kws keem kws zob tsuab, thaij tom tuam sawv txhij lwm sawv txhij, thaij tom tuam sawv hwb lwm sawv hwb. Nej rov qab muab lub mis plhws los rau nram lub txiv mis, ces tshuab ib pas ces nchos peb teg no na. Nej hais peb lwm, nej tshuab peb pas tab sis nej nchos cuaj teg na. Nej nchos cuaj teg li no xwb tau lawm. Vib thi kho yog kho li no na. Mas vam thiab cia siab hais tias tsoom phooj ywg nej sawv daws, nej yuav uas nkag siab thiab nco tau zaj khawv koob no coj mus siv no, coj mus siv. Txhua yam ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv hais rau nej sawv daws tias yam koj tsis txawj txog thaum txog koj lawm, koj nyuaj siab na. Ho yog tias yam koj txawj lawm thaum txog koj lawm kuj tsis luaj twg, tos nco koj twb ua tag lawm no. Tshwj xeeb tshaj ib txhia phooj ywg nej sawv daws hais rau kuv hais tias thov kawm zaj khawv koob uas me nyuam o qoob zwm thiab noj txhaum rau lawm es tus me nyuam cov qoob ploj rov qab lawm tsis tawm rov qab los. Zaj no yeej muaj na, kuv mam qhia rau nej tom ntej ntxiv os. Thiab txhua txhua zaj nej hais tias khawv koob foob ntshav tauv ntshav, khawv koob tham hluas nkauj tej no muaj txhij muaj txhua nyob rau hauv, tab sis mas kuv yuav qhia rau nej tom ntej mus na. Mas hnub no kuv los qhia zaj khawv koob kho mis txhawm li no xwb, kuj muaj lus ua tsaug ntau uas nej sawv daws soj ntsuam thiab mloog kuv zaj laug channel. Txhua txhua yam yog tias nej mloog kuv, nej soj ntsuam kuv lawm, thov nej nias subscribe rau kuv los yog tias nej nias caum kuv, nej nias lub tswb rau kuv lawm, yog kuv muaj dab tsi yuav tawm plaws hauv nej lub xov tooj, nej yog tus xub xub yuav pom na. Ok, thiab yog nej nias caum kuv lawm, nej nias lub tswb rau kuv lawm, nej yog ib tug sponsor txhawb nqa kuv lawm, kuv yuav muaj txhua txhua yam kuv yuav qhia rau nej sawv daws paub rau yav tom ntej na. Zaum no peb sawv daws sib ntsib li no xwb, lwm zaum peb mam rov qab sib ntsib dua na. Sawv daws nyob zoo.